Hola, ¿qué tal? Buen día para todos. En este vídeo os muestro una pequeña nevera con compresor para el Tesla Model Y. Es de la marca Temai. Os dejo el enlace en la descripción del vídeo. La instalación es muy sencilla, solo tiene dos partes. Pero eso sí, se recomienda esperar unas horas antes de encenderla después de estar instalada. Para que siga funcionando cuando no estamos en el vehículo hay que dejar el modo centinela encendido o el modo acampada. Para saber qué consumo tiene hice una pequeña prueba. Dejé una noche durante 12 horas el modo centinela puesto. Esto consumió un 3% de la batería. La noche siguiente, durante otras 12 horas, dejé puesto el modo centinela y esta vez encendida la nevera. Consumió un 1% más, o sea, 4% a las 12 horas.
Ahora, para que os hagáis una idea de la capacidad interior que tiene, la lleno con algunos productos comunes. Si metemos 2 botellas grandes de refresco de 2 litros, prácticamente no queda espacio para nada más. En la parte de arriba, latas de refresco de tamaño pequeño de 33 centilitros entran 5 y de las grandes entrarían 4. Nada más, amigos, muchas gracias por ver el vídeo y si queréis, hasta el próximo día.